Is me se Isica. Ha mi fiket a hin inis, agus gluas mi go élan son mo bhéthe a chosrigi don Gaelic. Doesn't look straight. Se jálas go man ján a chahan, a gionsachach do chan an hain. Va bacon Gaelic agam nu da va mi og. Sa vinsgol? Ha cuin agam a vi go gionsachach troch jál. A chanúth sin stade. Agus va agin rifrangus gionsachach na adse. Charú Gaelic agam ag mo hai. Va Scots ag mahab agus va björla agam o vaha. As dieger of luas at elin skianach. Jainig mi gai carson nach ro Gaelic agam. Chabanner skas nach ro I de giri. A chachians nach buren gaif. Mar gumbia rol an sa gui. Ha cuin agam gadid is dieger of toshigich ag somrostig. Chyd an teacher ag an ceistorm an sa Gaelic agus riomi. Cha burin gof a hug sin. Galibh mi hui mi an siomer chekas gvalibh agus glich mi. Chadó glich mi a riamh mar sin rai. Burin gof a vi gefarig den na mchri. A mi a bachach an an nar agus ferag. Son nach burin gof mo chanan hin a hug sin. Ha cwtsi man son sorfig an sio. In na lan creu a cwyn ag ymangol a bein na feila a torst iomrach na scaracin I la mo hynna a hyre son Gaelic a vryn. Chanil mi jirach ag jonsach ag canan ha mi a slanach ag trauma gynilach. Ha mi a dúnach ag yarn agus a ha mo bhéthe a harachig. Ha mi a Janur uden a bhami a riamh a giri a Janu. Ha mi cánichig rí carachin mirvalach. Ha mi tórionsachig mu mo chultur, michtri, mo rinne, agus ha mi máchachig de bhuintinas a lárg. Is me se Isica agus ha Gaelic agam.